teid noore põlvkonna jõulise kunstniku Kaarlo Tageli isiknäituse avamisel. Ja tahan soovida Kaarlole suuri edusamme edaspidises loodus ja ka isiklikus plaanis. Aitäh, Kaarlo! Esimest korda tegi Anglais Kohvik ettepaneku autorile ja tema just nimelt Kaarlile esineda ka Kohviku ruumes, nii et teil on täna täielik õigus vaadata ka Kohvikule. See oli nende väga ilus sest. Tänan kõiki ja maailma! Ilus oleks öelda niimoodi, et selle näitusega võib korrata nii-öelda kehtetuks need vaidlused selle üle, kas Eesti kunstiakadeemia haridusel on mõtet või ei ole. Muidugi ilmselt kahjuks peab meeldima, et siin selles asjas on nagu suurem roll siiski autori enda jõulisel isiksusel ja vahepeal mõttemaailmal. Aga vähemalt tõestab see näitus seda, et Erki on võimalik läbida niimoodi hea tahtu suures, et see on täiesti ära liikud. Et üks plusspunkt selle eest Erki Maali osakonnale, mille kallarus on väga hirisid. Ja väidetud, et sealt ei ole ühtegi maali, et tulnud juba aasta kümme ja see on asjale. Aga see näitus on tõesti selline väga positiivne üllatus. See mõttes, et siin on kõike maalikusti kui maalile. Siin on kes nagu arvab, et maali üles on panna värvilaik ümmitajat oma vahel kokku, kes teeb seda leida. Ja nendele, kes on kunsti puhul arvinud, ka kristust kasutama vaadates on ikka väga palju mõelda ja leida. Sellest infopärast, kus meid ümbritseb, sellised küllalt juhitavaid arheoloogilise leide enda jaoks välja nautinud. Kui on kui teksti osas ja pannud siis piltide peal nii-öelda valesti kokku. Ja esialgu võib tunduda mõnegi sellise motiivi puhul, mis siin pildi peal on, et kus siin üks see seos on, siis kas mingite teiste asjadega selle pildi või see laiemalt sellega, mis välja toimub. Aga kuna pildid on väga rikkad erinevatest tasandudest, siis need seosid vaadates kindlasti on nagu tehtunud. Ja tundub niimoodi, et Kaarlil on tegelikult küllaltki selline kindel maailma nägemine ja keegi selles kahte peal arvab, et asjad asjad ka pildi peal liigu segane, siis ma arvan, et see tuleb sellest, et praegusel ajal maailma mitte ei jaudu väga selgi olla, et kes nagu arvab, et ta tõdel teab, see nüüd teeksid. Ma olen väga lõmus see näitus üle ja ootab suht siin ära. Ja suus ette välja ka. Aitäh! Isa tagapidi